Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Лераме вежарий, хӀара кху видео тӀехь йолуш йолу хӀара проект Хасалто волуш волчу гӀалахь. ХӀара проект вайна йовзуш проект ю. ХӀокху тӀехь болх беш болу вежарий вайна дукха хенахь дуьйна дика бовзуш вежарий бу. Сийлахь волчу АллахӀа церан аьтто бойла и маьждиг эцар тӀехь. Уьш маьждиган цхьа гӀишло лаьцна мах белла, хӀора баттахь мах луш лаьцна снимать еш, иштта гӀишло йолуш. Эцу маьждиг чохь ламаз деш, рузба а деш, берашна хьоьхуш Къуръан долуш, иштта къахьоьгуш дика хьабогӀуш бара уьш. ХӀинца шайна эца меттиг цхьа билгал яьлла, иза эцар шайна маслахьате хеташ, иштта оцу гӀуллакхана арабевлла бу и вежарий. Кху вежаршка шайга аьтто болчо цу тӀехь дакъалацар, кху дӀасайтасар, шайна бовзучаьрга дӀасайтасар, дуьйна дехар до вай. Иза Дала мукъалахь дуьйна, тӀаьхьалонна, тӀейогӀу йолчу ханна а йоккха дика проект ю иза. Бусалба нахана пайда эца къаьстина, вай нахана а, тӀаккха вай тӀекхуьуш болу кегийрхошна а, цу чохь маьждиг хир долуш, ламаз дан, шайн рузба дан, тӀаккха берашна хьуьжар ян, иштта йоккха дуьйна цунах исламский центр, культурный центр ала дезаш, нисма кхузахь иза, делахь иштта. Эцу балхана лерина ю-кх иза, иншааллахӀ, дуьйна вай. Цундуьхьа массаьрга юха тӀаккха дехар до вай кху тӀехь дакъалацарца. Иза вайх дуьсана долуш долу дика ду иза хӀокху махкахь, иншааллахӀ. Вай юьтана йолуш йолу лар ю иза исламан тарих тӀехь, ислам истори тӀехь. Вайх юьсуш йолу лар ю-кх иза. Эца а эцна маьждиг догӀар хӀокху махкахь вайнаха. ХӀинца кхозлагӀа ду иза хӀокху могӀарехь. Дуьххьара Арлонехь, Арлон олуш йолчу гӀалахь ийцира. Иза къаьстина вайнаха аьлла эцна дац, делахь цу юкъахь дакъалоцуш берш, дукхах берш вайнаш бара-кх. Гентехь эцна йолуш йолу проект иза, алхьамдулиллахӀ, екъа вайнаха йина проект ю иза. ТӀаккха хӀара а дуьйна, иштта вайнах, вай алархой цхьа умматах хьакъаьсташ дац, вай делахь а дуьйна цхьа цунах Далла герга дахарехь, вай аьтто баьлча, цунах даккхий деш боху вай иза дуьйна. Амма умматах къаьсташ дац, вай уммат дакъа ду, иншааллахӀ. ТӀаккха муьлхха а бусалба стагана и маьждиг а, муьлхха а динехь болуш болу пайда эца даима диллина хилла ду. Иштта и болх бу дӀахьош. ТӀаккха дуьйна вайна боккха пайда бу-кх иза, иншааллахӀ. Дуьнен чохь пайда бу иза. Дин тӀехь савала а, Далла муьтӀахь хиларехь савала а, тӀекхуьуш болчу кегийрхошна динах уьш, маьждигах уьш дӀабехка, цуьнца долуш долу гергарло церан чӀагӀдан, и дуьненан пайда бу, амма эхартахь а дуьйна вайн дуккха хезна а дуьйцуш цу хьокъехь даьхкина долуш долу хьадисаш. Уьш дуккха ду, царах цхьаъ Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллама, маьждиг дар тӀехь хьозан бен билггал дакъа лаьцна волчунна Дала ялсамани чохь хӀусам югӀур ю бохуш долу хьадис, кхин хӀумма а ца хилча, и хьадис кхачаме ду-кх вайн, дуй. Цундуьхьа хьозан бен билггал бен дакъа лаца аьтто боцуш волчуьнга а дуьйна иштта юхакхетта ца Ӏаш, массаьрга дакъа лацар дехар деш, яздо-кх вай хӀара къамел. Сийлахь волчу АллахӀа аьтто бойла вай вежарий и гӀишло хьаэцарехь, цунах дуьйна маьждиг дарехь, Дала тавфикъ лойла царна. ТӀаккха цу тӀехь дуьйна дакъа лаца лерина волчунна доӀанца а, ахчанца а, бохчанца а, информаци хӀума дӀасайтасарца а, массарна а дуьйна АллахӀа диканна бекхам бойла дуьнен чохь, эхартахь. Салам-маршалла ду шуьга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.